agua jamás. ¿Cómo están el día de hoy? Vamos a enseñarles. Aquí estamos en Pablo Tambores, en Santiago, y estamos en una cabaña. Primero, tada. El segundo día, amiguitos. Por eso está un poquito molesto. Aquí están los dulces, todos los snacks y todo. Ahorita vamos a esperar unas montañas. Y aquí es la sala, el comedor, unas sentadillas. Les vamos a enseñar la parte de arriba. ¡Vamos, mamá! Y ahorita les voy a enseñar una sorpresa que tenemos invitada a mi mamá. Mi mamá no es la invitada. También es la invitada, pero tengo dos invitados. Entonces, esta es la cama que puedo brincar y hacer lo que yo quiera y ver la tele y todo. Entonces, nos vemos en la montaña, amiguitos. Bien. Adiós, bye. Aquí está mi gatita, la que les digo. Ella se llama Kili. Dile hola. Hola, amiguitos. Voy a seguir más canales. Hola, amiguitos. Bueno, aquí estamos otra vez. Aquí estamos en estas rocas. Miren cómo brinco. Aquí hay unas rocas de caminito que yo puse esta y esta. Las demás ya están puestas. Entonces vámonos por acá. Por aquí está la cabaña. Aquí es donde todos nos ponemos a cantar y a bailar. Aquí hacemos un montón de cosas. Y como siempre ven en los videos, chaca. Bueno, aquí están todos y vamos a enseñarles esta parte. ¡Ay, ya llegamos con magia, amigos! Entonces aquí estamos en el huerto. Aquí. Entonces aquí tenemos unas manzanitas, mírenlas. ¿Agarramos una, amiguitos? ¿No? Ok. Amiguitos, aquí están otras manzanas que son de color verde. Estas son nuevas porque tienen tiempo. Yo digo. Ok, más. Y amiguitos, aquí hay un árbol gigante que tiene un montón, pero un montón de fruta. Mira que no se puede meter porque está bien fría. Miren, amiguitos, la va a tocar y va a estar bien fría. Está bien fría, chicos. Entonces no se metan. Ahí hay como que ahí tira agua, tú le echas un chorrito y tira. O se tira, no sé, cuando haga calor, no sé. Y arriba aviento a mis muñecas como si fuera un resbaladero. Y un día me voy a aventar aquí y ahí. ¡Escalar la montaña! ¡Vengan! Aquí vamos a estar en las albercas. Aquí hay muchas albercas, pero solo hay una. Entonces aquí, suban, amiguitos, ¿no? Bueno, amiguitos, aquí estamos muy altos. Y miren, ahí tocan los becerros. Las nubes alzadas, puedo resecar. Estoy en alto. ¡Uhú! Vamos a subir más para arriba. Chicos, vamos a explorar, amiguitos, a ver si encontramos duendes. Vengan. A ver, tengo dos opciones. Ir por las escaleritas o sacrificarnos y brincar aquí. Por las escaleritas. Chicos, creo que voy a hacer lo mismo. Chicos, suban. ¡Amiguitos! Amiguitos, suban. ¡Rápido! ¡Ah! Va a caer. Miren, amiguitos, esta es la segunda recogida. Vamos a enseñarles. Imagínense, amigos. A ver, yo tengo dos opciones. Seguir por la montaña o treparnos a ese árbol a ir al techo. ¿Qué prefieren? ¿Acá o allá? Chicos, díganos en comentarios. Bueno, mamá, tú di. Tu cámara. Ninguna, es muy peligroso, amiguitos. Está muy grande este árbol, miren. Wow. Esta no es peligrosa, ¿verdad?
Creo que preferiremos las rocas, ¿no? Amiguitos, si van a hacer esto solitos, deben de estar con un papá y una mamá. Y si tienen un animal muy, como que corre muy fuerte, un gato, a mí me ha pasado, entonces no lo hagan, ¿ok? Deben de estar con sus papás, porque si no se los vale el animal y se los pierde. Entonces vamos a seguir. Chicos, vamos a subir a esta montañita. Está un poco amontonada, pero bien grande. Chicos, miren esta rama. Es muy rara, ¿verdad, chicos? Parece una mano. Ok, chicos, vengan por acá. Aquí están las plantas bien bonitas. Tengan cuidado con las plantas, se pueden morir